Diopani constituency pen Kiramtang Indian National Congress song pen MEC Bangphu kilika candidate parim Joyson Jishing Rengma lakhain koira phon nilip MEC constituency ke palu koila matia habar vo phong asaramikar Winson ingti anisarpi kareng ingtipi ke sodet la pen keboidet aphan arkoya che kroni phain kora ke thomarni kam sam por 5 clear por an ahem humri damsi pekar om kipi ke pajirda kareng ingtipi ke inut ke sola pen keboidet ason athe alangli chor akai si chirire ke do ke thake achikle ahem loksi dolo bonta kare inti pia chekle po bangta pining pen ning kam ti so se prang ha halloween adim sang tet cho endam julo non ke achikle muso ahem si do bomlo sita a mekta chichar chepin lo an no ta kang thong a moi ta kurlun an lo an tata dolo lapen ke so pen amat ke choki jun choklem chodam ta non ke amit thang pen ke sung thek tiklo sita hem achakli aning hem isia dona rapatumsi pipajir lana bomlo la sobirta congress song japo Joyson Jishing Rengma arjulongsi ahem an humri damsi pekar om lapen a subsovet sita kera pipajir si aning pathe dekang Joyson Jishing Rengma alangli inud ratatum ki sohud ki sungahud hem tomon ki ponahud hem me ki chohud lang ki the lang kang lumahud ke rap ki pidun aning ki minna bang phudo komane loki charli aphan admission fi dorde phophe hut anta amitha kheda chinghon he pin pen ke rap ki pi ki pajurdun vera bang phulo non ki wangji bokajan LSC pen MLA bangphu ki lik mate election ka chi patti dun ji aphan chi sik chadang ponbo laso ki rap ki pajur dama hut ka chi tong dun nilip block congress mai phu bireninti nilip mandal congress committee dun mai phu ilia be lapen kaprek atum chi tong dun rinti ki du pen lok sinon kai du bom la asi nilitum la Congress party pen matha si alang ni phan pe pak pi phan sinitum wang lo apen la bangso pe pak pi phan nilitum ari deng man nilitum non ma ke sarkar la pu kandidat masi nilitum bangke me thang jung pen si ki pi phan si matha lo la si la bangso long nilitum long nang kirap dun pusar lo jo Joyson Rengma alang ni pen si la bangso pe so sar pi phan alang ni ning class sub aning samjin pen alang ni kidu puga matha pen si alang ni khan la sope alang ni rideng pilo la puson ke sodet ke boidet atuma phan Jishing Rengma phan ke sodet atuma hin pen la pen hemisia tum a hin pen ta ansu se claim me dam me aram hirjume padodu nang pu pen suri ka choro pajir pon rinti in that de grum hawa mate nili hawa nili na kahumri ahut da block a president ake hailang lipensi non head jongla na pachini je nilitum lo dom damune klemune pin asarti buri tum khado la si alain tum pe pine ke chi umje phanda nililo na hangwer lo la si nilitum da pithe da loti niliphana ke than masinili to tante ake on ke puthete stamela pe pa panistame pidunang ko siya ko nili lansa program hasi kiding pono la pen la pucho la pogalilo nini ke damtang nikan surina koira hinia nikan stame de pani pen thudun lo la pen hala nili homostilon stame ke damtang barikha hostame nili penang an ke bostu rondun lo lang ke thepen langkan lum hemri ke pon tum hastame sang han phirite dali la hai hostame pidun lo la pen ke hong rap tum anstame nili pi musuri la hai ustame ron ponlo la son de taxi program madim stame mane kisung thelong lo mane ke thul ni thun thelong lo lodang pe nili hin pe si nili me thang a pocket pe atang nili pen seming tikathar KTV news